سرحدونه له منځه وړي خو موږ داسې فکر کوو چې سرحدونه باید جوړ کړو په دې سرحدو باندې زړونه څوک نشي بیلولی خویندې ورونه څوک نشي بیلولی فامیلونه څوک نشي بیلولی I think we all need to speak language of music and love. I think to prosper and to be more progressive, peace is the only solution for the people of both the countries. Our destiny is together. Politics might divide us. Personal interest or regional interest of some country might divide us, but we will be together and we will remain together and we will die together.